Next vlog. Bye bye. Hai da lok bai tong bai khakla joto gang tongo hinwi hingke hai lamsok tini vlog o. So guys, hingke tini norok title tei thumbnail nugwi sai paikha tamni vlog no thang tong, to no sai rwano. Tini khe ko first time ko tamnai Maggi eating challenge kwkwi bai hingke naijak ta Maggi bo hai simple Maggi ya. Ko 2X Maggi ta hingke songlai phone ta songwi, songlai koi direct challenge khaijani ta hingke. Nono phunukgwi do Maggi pai. Guys, iko. Ma noodles ya, noodles ni sijak nare. Noodles 2X iko. Iko hingke yang chamchu tongo, hingke yang iko bo butter bun tongo duita. So guys, nai tongdi nini challenge video bahai no ang tao semya ko, hingke kwkwi khini ko. Hai ne. Bahai no chai man sakha di. Saimaya to tabuk chai. Guys, somo yogo se chwng waisa chalaijak do, hwnkhe abo khe challenge rok khaijak, ta haino chalaimani hwnkhe mar khe yogo. Omo bo yogo se hwnkhe songlai khulai mosola ni tei bo nai. Nai tong jesa tini vlog hwnkhe video naithokjak like khe ta bugdi tei tabuk kwtal khe subscribe khe hwnkhe subscribe khe rijak tei mo tei challenge video rok tubumano tei hwnkhe tei vlog rok tubumano tei. Aswkno bisi kok sai kwrwi, let's go. So guys, kwtal phainai rwkha. Ma ano Maggi song dai tongo. Mung khaya. Tara simi se phuru. Ke ma songnai songnai bo bang ke. Tini ke tini no guys. So guys, tabuk finally go Maggi rok ready khaina laikha songya koi. Hingke yang kwkwi bo. Haisa ojak tini challenge khailani first time. Hingke chwng haino nok rok to challenge khai chalaio jes phano. Maggi rok chalaijak, haikhe chalaijak. Hingke saimaya ta tini sob paino. Hingke paino to saja tongo. Tei yang berajak nang phunukgwno last digi. Hingke tini bo bai fighting ani fighting. Bai ta pain sari. Pai na nanu. Ba. Pai pai mal pai do ang waisa waisa rok haino jokhon cha phuru rok. Bidin saimale ta bahai jang no. Hingke sanya linai. Hingke yang am am tongo Maggi soup. Bo Maggi ni last ni bwtwi no lakjak ta. Yang piyaj rok tongo ko. Eh, nini setup chana ba, hingke Maggi thungdi, nini thungdi. Bo mosola se bejal omo yogo ma. Ai, ongkhe tang tin nase. Huh? Nini yogo ma, nini yang thungdi. Hingke, bisile kare chengla sinai, hingke, pisa rega de. Video na se tam pha sa ta puila ono. Sin challenge na se like hin sade, an sade. Lai tong ko. Tong lai ja bung da ko, kar se. Ngi ta niyom ni, niyom ser bondo. Ngi rule ko ma hai ta, rule simple no. Ko am mosola to yogo puila bebak ri mana bini do, ri sa khe mosola, am mosola bebak mar bini, am ape, a tamnai mosola bebak mar bini ta. Hingke rwbaiwi, ko hai ma yokjak ya pura he. Yokha, yokha, ma hinya ta. Hingke na hai jeska tongdi. Hingke nini chabai pai hingke, gori to tong ya, hingke timer nai ta 1 minute pura kom phai, siring ma tong yok, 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 yok ya ui ta. Ema hai. Hingke nwng jodi aphuru paili yang thangkha, hingke saja tongo aro swijak, hingke naiya bono chakrubui bono khwjaknai, ya je kwlaimani bo ma khainai ta. Hingke mosola rwya lagin thangkha. Mosola rwjak si, ani si rwjak si. Bebak rwbai do pura packet. Dui packet mar banya. Aro don dui packet do. Kisa ang thung nala song chai mala. Guys, ko. Rom risk no. Nor da phunu ai phung di. Ai camera asok. Yang camera sa tong do. Om bo roi rwan ta. Om khe faceless, om khe unfaceless. Mayo mo kiri jokha, bahai se mar jokha. Twi to kwrwi. Nwng kha sum mar ma, amo mosola rwjak, amo yogo. Omo sing rwjak rwkha. Twi chen rwdi, ma amo be peyong na, mar manya. Bahai se mar tang na mokol yok. Ang siri simane ba sang. Guys. Acha, kaisa. Chiri mani. Omni nle. Ani le. Ba, ang kaisa der ko mosla. Riya ko salak. Manja ka. Thu. Acha khansinai. Ready? Ready, guys. Start, go. Yogo moste. Khuri dal chumung ta. Mama sini kha. Yogo tanya kita kan. Tongo thango. Karayo ri gade. Kara thanda se ri de. Ui, tam pai tong le bini. Khoksa ban se phailiya. Bini kara chomung nai. Ang ma kiting jat se tam nai mo. No tam nai plain chomung. Hangya. Tum khlai phaikha. Room fan phun gering kela. Tong ai. Sorry. So guys, to se start. Ang kok khugwi thangdi. Bono boroi mari khala Maggi. Tari bulo i bohor se. Tari Maggi. Tamla kangde phai jano. Pejari. Ram to yogo. Nung nai jabo. Nung tanto rogena nung tanto. Simple tanto kita. Boya nai jabo. Hai yong dikhe kang Maggi. Hai tanto yong jabo no. Ini na na. Simple. Nung jadi diba. Nung dia. Sup tu sup. Nung ya, nung ya, nung ya. Dia vitamin apa tuh yang. Jojo video 1 GB second ka. Next challenge tu belai hera. Tam tam tu nang sida apa ke? Next video na hangke sadi. Comment khai. Ma bapa ni song ka. Apa je? Aku ke, aku tamne jol sita. Sini jol sita je. Control khai dong kuno ke. Nah, jol dile bar. Sa to ma plate bisi gun sa me na. Khogile nunung ti na gini. Yo mani bai. Na do hi ba ni ba to. He ki khana ma ba. Ki kaya na la. No to mun da i. Ba to. Pacha ale so. Kunyo mo ma khe ma. Soup. Sam kale ba. Ayo, ayo, wah. Mano. Ayo. Mana bos na, mana. Sama tu spike lah. 2X asa yong to ba. 3X dol si bro to ma yo ma si. Bo tam yong mosla yo ku. Mosla. Tikal rok la ha. Agim nungya kok paijak. Mane sat sut nang baisa. Tegala kha nungno. Marsa. Amar yung ta khajo, amar kaisa style se. Totol bai kek be. Ma bul paya ke, bul paya ke bose. Ma, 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 pake, pake bo. Sa himali yang ke. Ya, ma ke ba so ko sa lo. Oi. Bo bini saklai, guys. Omo puila khe thangma sale. Khwchwng sa bai hai. Nini lipstick bo le khwchwng sa. Chana lipstick bo ta. Biya kha. Khwchwng sa sa. Yogo ne amna khom tei yogo ga. Mungkin mati phiri ga. Paikha. Ni omo to pair nangnai ma hai da de. Ma hai rabon bem ya omo simi omo to sana ye. Omo pair na nyo. Pani mang la khang obo. Chopong ga. Hayo ga bar kha. Hai kha. Iko aswk lai le. ये है मेरा old mobile. भाग गया था। Ha? Senkha. Senkha kosi kha. Kosi senkha ne. Paili ang bona. Mama. Senkha bana re. Puila sob first. Ang puila paikla hinwi bini puila thangja aro sa bo puila pa han doi chakha do. Omo sai bole na bwskango kho. Ta dakho. Omo jam kebeng kebeng ba jao. Thawa hai yokha. Se thongmani de. Thawa sorong ye som bung khe. Ang so khe thokamo. Ang sala bung sanga. Reng reng sorry. Sa puila reng sa. Na na sa sung sa. Clean pura ko, guys. Ari ang. Ko kwchwk pura. Pura se. Ya se sala ko pejo. Tei sini nang sa. Ha. Dar hom bo bo kora. Or sa de butang do. Pai. Ini ya. Sati dai sati ta shani. Wa. Kun mo se se. Se jong mo. Nga sini ta sini. O tam se se like se. O wa pokoi jong wa ba. Nga ta bo kai eng ni do. Bo bo yo. Ang kita ba kha. Ang kita ba kha. Ang kita kha. La ba kha. Ada ye. To. Ada de. Eh, eh, mi ang mi ta ba da. Dada. Ha, wngkha. Ka khai ni. Ha bang, tis pa jita hebo, betul sa bali ya. Gok suka onek. Guys, bini reaction nai mokol na ko puni. Ba, saja mo di phai ka tong na. Ba, keng dir so. Ha, nukha. Okra mani je jura nai ra. Seng han se. Tei waisa, tei waisa. O phire sa thana bla ha. Ba, ba ko ko. Tei waisa pur naitok di. Bon, bon cheng ko mo. Masa wano video khai twi di wa ra. Bo na roti bo. Haya haya sa thani sa thana bai sa bai sa di. Tei waisa pur naitok di bo paya no. Aphur le san cho. Aphur rang ma ranya. Paya khe. Ta sa chori. Iye de nai. Kubur. Okay, next part phapha comment khai do. Next part ni sim khai do. Hai next challenge nango hwnwi. Tuma tuma na sawi khainai norok sadi. Be. Yang ko bulu bo. Sari sari bulu sari. Saya. Paile phu. To guys, bini saja to nong no ma phungnai no. Hingke tabuk chithi swijak tong do, tabuk nong phungnai. So guys, ko. Aja swijak do. 10ta da ekta. Kaisa lab tong ka phio oro. Bemang kosto ya kaisa. Bemang hard work do hai kaisa lab tong nini. Abang tabuk saya ta nang ma sanai ta. Hingke belai mar khe yokjak kha dari. Hingke chak sabaijak. Yang kan guitar. Ha? Khosori tong re, takhor bin dache. Boto sini yak siyo do. Dahi, ready, one, two, three. Kaisa, kaisa kaham khe, kaisa bagi tongo. Ya, feel lage ta to. Tamni feel hai seme ya. Humdi. Baba, guys, no to phone ko, kaku sak, kaku sak de. Go, om dam lai do. Phani, aha, a, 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 song dance. Mama sana, mama. Eh, eko ta humo. Ang a singer bung le male do kisa tota khai Hindi jamale. Aha, ah, ah. Agar, agar, agar do. Ang kota mali abo ang gan a singer bung mali ya. Tab na baba sanai. Nong no bomba sabon thungnai do. Najuk di sak. Challenge ma, challenge ma khai phiya payang mani. Nung ani satari mano ang payang kha sata dak mo. An pho ka khlai ma hum de. Hingke cake to ang paikha kang mana sinai bon phunuk chalai ro tong do no nai. Guys, ang pai bo chalai nai jong di nai bro. Aku tiga. Sal nang jani le. Oh, kai bo sija. Bahai ang kis khanai aku. Aga, aga tamir dala. Kita mau masa apa? Tana. Enggak belum salah. Eh, belum, cek belum ini. Ini main cek belum ini. Hei. Nggak sih, Kak. Ini di mana, Kak? Apa, apa, apa? Ayo, buat itu. Mana, mana? Nggak sih, Kak. Om tidak kayak itu, Kak. Sama, sudah. Ini saya, saya. Saya, saya. Saya. Ini kasih sih. Di, subscribe kayak ini. Ya, ya, ya. Saya, saya, tidak. Subscribe, ya. Subscribe, ya, ya, ya. Bapak, bapak, hai, hai. Sampai ku bapak gimana? Nah, ya. Ya, ya, apa, apa, ya, ya, apa, ya. Nah, ya, sudah. Belum sajama, kan? Tunggu, otai tunggu. Nah, ya. Hwnkhe my school dress was po. Bini dress ma sonai po ang paya hwnkhe. Tai. Omo hwnkhe thentwrwi mwkhwi ma swnamnai po. Sumra, chala gede, samjhe mun. Omo hwnkhe nok bisar ma guri nai po. Ma, ma, ma. Abo ko thwi pala kimo. Ta se te chao ko dagi. Khatarnak wala. Omo khe bini studio clean ma khainai po. Bwsao kwbangma onek. Dosai ko to. Omo khe nokhla clean. Nokhla ba phark mo. Nokhla hai lere pala nong suta. Nang ba si, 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 pai, pai. Thank you, you are safe, no punishment. Eh, mola mukbang no, amon thau. Bom na khe punishment, kaisa punishment nang sa. Ang khe brand round. Tasmo. Mane khe mokol khawoi, gurui, kaisa mane rin na ba tangni ta. Kitchen. Kitchen. Material mane karai rok ta. Ang rok khe hati bo chakamo. Tangla wa ma. Ang khe no song dance. Gan kiri ma mwsanai. Tam, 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 gan kiri ma mwsanai le, ma mwsanai le. Ini ma mwsanai la. Asuk sa habis ba. Ni mo nang sini aja abo nokla gurmani. Nokla side bar. Mayu. Side down. Saya mo. To bini gan mwsamani nokla. Ma gan khlai je ko. Gan kaisa ma panya. Abis bara no. Gan kaisa pai ma mwsanai jo bono na jong di. Gan kis khane ko tang first. Ini first time khlai aja. Gila jo paisa sai sini. Subscribe khaini share khaini next vlog nani. O video no subscribe khaini subscribe like khaidi share khaidi tei. Next video. Kaham kaham nai comment khaidi. Tei kaham kaham tubunai. Tamoni tamoni silam khaini sadi khaini. Asuni. Ge tam na siri bini saja. Let's go. So guys, gan je sakwa ge khore. Ang tei chora kya? Eh, pula tei seng na nang ide, pula sona ke. Tabim. O tam khe, hoi si maliya. Guys, bini bota complete ba khaijana de. One, two, three, go. Re. Mama sana hai. Re, chang song mangkeng ya. O pila thik ya. Wa hai khe mata. Bon thik na sa. Bon thik na. Aha, man thik na. Ini ka phaisina, phaisina. Re. Ta ta ngoni ya. Re ha, phakya re. Re ha. Re. Aji ke ingya mo ingya. Ini mo ingya. Challenge ke challenge no. Dori dori. Ang no bui bai bui phanya ke ke lasi mano. Ai thik ang ang ya me no se. Yo jagan thik. Ai mini se dori. Re. Re. Re bisa tang thik ala. Masari, ai mini bagi masara ko. Tamni. Live ha. Masari bahar. Masari ka. Ayo. Masari. Hai hai bang dia ko, hai bang dia. Re ba masari kisa ha. Pai ma hai saja ma da. Bunyi ba kai ba de. Re, re. Pai ko pai ko te. Te 10 second ko de. Re hai bahar de la. Gan. Ko. So guys, paisa ga. Copyright phang phaima nang bagwi mwsaliya. Mwsaliya gan no bodai mwsaliya. Bono ni copyright song ri jak liya ta. Ang abas kalai thaka ta khanya no. Bai ka sakari ta lengkha asuk bai. So guys, gabang jang gabang comment khaisa di. Yo tini video aswk sinai norok next vlog mai le phnai tong video naisuk like kaisa khai di. Tai ta phone subscribe khai ko kwtal no subscribe please khai di. Yo bini saja bahai nang comment khaisa di. Ta next vlog tam tumnai pha comment khaisa di. Tata bye bye, next vlog o kam kwrwng tongkha ma le phisina. Sana kung lajo? Saya. Yok yok bo tamo hamya kubo ang hamya sang kwa. Gasung no tata next vlog ma le phina kam kwrwng tongkha, bye bye.